Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 10, versikulo 9. Natalged ken awan pakan-anwan ti nainbag a tao, nga matiliw to dagiti nakillo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagawid kan, Rufina? Ne, apay ang nakigtot ka nakakita kanyak. Kunak ano adda ka pala ang ije Hong Kong? Apay ang nagawid ka? Nalpas mo ang kontratam? Nagawid ako na. Nauma ako nagtrabaho. Nakaurnong ka siguro anya. Ay, adamot basitan Nasaya at mato nagawid kan. Tapno adda ka dua dagiti anak mo. Day tapay ti may sa arason ang nagawidak. Kita mo, lumabas dito kotse ni Nora. Kotse ni Nora daytan? Bimak ng dan nga agasawa. Na, aya. Tangadam na itatakal abalay dita balaso ti kalsada Di mo ko naan abalay dan dayta. Balay da dayta. Ne, katno abong-abong laang idi ti balay da. Manula atawon nga awanak. Nakabalaydan iti kasta kadakkel. Ay nagagatda nga min nga gasawa nga aglako-lako iti palingke. Nagbiitan? Ay, amangan mo't no at dalaok na akalukwan. Ha? Nga ta? Apay adyak na panunot dayta. Ninsamot na Rufina dayjay nakita ka nakatakder iti igid ti kalsada itay. Wen, iso. Saan ka di ADHJ Hong Kong? Talpas nan asiguro ti kontrata na. Nasaya at mat no nagawi doon. Tapno adda mga nawa kada Adolfo kan Alfred, no kasta mabartak da. Wan nga rod, talaga aloko dagitang agkabsat. Sakit ti ulo dito'y barangay tayo. Rinabii nga isuda ti anawaan dagiti tanod. Agtakaw dan sapay kano kadagiti pwesto iti palengke iti rabi Tiliwan dagiti pulis. Intun kuan, parwarandan tumatlaang. Tawan ti agreklamo. Nasaya at tanagawi din ni nanang da. Barang agbalbaliw dan. Kasta ka di ti aramid yung agkabsat iti awanak. Agreeng kayo iti kayat yung nga oras? Ninanang mat, agsermon man na bigbigat. Agluto kay kit din ta mabisina. Sa anak anangan idirabi. Saan ka anangan, gaputa na bartek ka? Nasakit nga ti ulok nga nang. So dito ka man sermona. Nawan ti makan di ti balay. Mapanak lang ni balay ti barkadak. Apay, didak tulungan dito balay? Iba tidak nga agmay-maysa? Agluto kay kit din ta mabisin kamen. Anya ti araribungbungan dagiti tattao, lakay. Ay, may samanon a pagtagilakwan tinasarak idirabi. Anya? Ay, adumanon ti agtatakaw ita. Ay, di mo't sardeng dagitang agtatakaw. Mas daawak man. Natiliw idin di agtatakaw. Ang nawayawayaan. Wan nga rod, rubang la kumaasaan dan awinayawayaan ni Dolfo. Tirigat na. Kaaruba ta. Wan nga rod, simbangpot mo ni Nana Rufina nga inada. Barang mabagbagaan na mo dagiti anak na. Ne, apay dagiti nagado nga inyawid mo amak makandol po. Di mo tamagan pa'y. Awan mo ti amo katrabahom Tinakaw na dagita. Anya? Hoy! Sumardeng ka dita. At ka di maitultulong mo dito balay, ha? Dahil talagang mat bisyom tam mo magastusan. Agdal na kayo! Warak man lagay. Ne, Alfred! Agsubli ka! Baitan nyo! Di yun lapdan pa'y. Naglastog dito ka tao. Pumanaw na kay kaya na. Mare! Hinaapaw. Nakigtutak pa'y mare. Madama mo ti panagwalwalis mo diti paraangan nyo. Wan, mare. Tawan mo't mga sikaso kadagiti kabalay ko. Mas daawak man, Mare. Napartak ka nagprogreso dagita nga agasawa Di mo idan apalan.
Nasingpat matkit di dagita nga agasawa. Managtulong da. Un gayam. Nadamag mo ka din nga adamanin natakawan iji palingke? Ay, jak na damdamag, Mare. Kanayon nga adda mataktakawan dita. Kat, asino ka nung ay ti agtaktakaw? Ado ti suspitsada. Apay, di mo ka din nadamdamag? Ti anya? Si kamot mare. Di mo man la kinumusta ni Dulpo. Anya ti kayat mo asawan? Amo mare. Tiniliw idi dagiti pulis, ta suspitsada amay sa kadagiti agtatakaw. Ngam pinarwarda matlaang, taawan tinagreklamaw. Anya? Kasaritam tuman kit din ni Dulpo, maray. Kasapulan ang mabagbagaan dayta nga anak mo. Taapay mo't, Mare. Malaksid nga min anausam nga uminom iti arak. Agar aramat kanupay iti maiparit a droga. Nay, mangrabi ita yon, ngam awan pay laang ni Manong mo Adolfo. Apay nga minabiro ka nyo pa lang. Bayan nyo ta, gawid tulot ta. Adalaang kayat ko adamagan kan kuana. Alfred, agtaktakaw ka din ni Manong mo? Ha? Ay. Oh, apay ang nagkatawa ka? Panagunayo, sa dinong iti pangalaan nakadagiti makmakan nga isang sangpet na. Ha? Kasapulan nga agtakaw, tap na da maigatang na iti bisyo na. Ay, unay mo tanday ta akabsat mo. So, bagbagan nyo. Sana siya. Ha? Amok mo't nga apalam dahi ta kutsi ti karuba. Imbag pa'y isuda ta progreson ti biyagda. Adan tumot kada tayo Mangan laing ti paglayngam. Kahit papanawon nak, Awan pa'y sirsirbim di ti balay. di nak mapapanaw. Ninanang ti makalaban mo na papanawon nak. Anya? So nga ramidik ti kayat ko. Di nak man bibiyangan mano. Yeah! Idi pa'y laing agburburek ti darakan ka! Ha! Hala! Tumakder ka! Aglaban ta! Kita man no asino tinatorturad! Saan matan nga aglisin ni Alfred di tadalan? Amo na mat alumabas ta. Uston nangagnan ti businam. Dayjay, timalyaw. Agpay-payapay. Payapayam latan Tapno awan ti maibagbagana. Sige, payapayak mo't. Jakman amo. Ang sumsumgarak na makitkitak ni Alfred. Idulfo at ikabutang mo. Tatalaga ang maiturad na ti agaramid iti adu a krimen. No apay mat ngamin ang nagbalin a kaarobatan dagitang agkabsat. Nanang, ikanagman iti kwartam. Anya, siyak pa'y mo't abakat ti pagdawatam. Naggapo ka iti abroad. Awan kat kwartamon. Nalipatam ka din ajak nalpas di kontratak. Pinagawid nak di among ko. Pinagawid ta ka? Kat na ipagpagama si ka mismo tinagdesisyon nga agawid. Ala, ikanakaon. Awan ti maitad ko kan ka. Buisit, nagmalas mo't nanti kas abiyag. Apay nga minasaan ka nga agbiro kiti trabahom. Mapanak man langan! Na, pimanawan. Nadamag ko, nga isugayam ang nagawid ni Nana Rufina, gaputa tinerminate jay among na. Apay nga ta. Ibagbagada mo't, a pinirpir dyan na kano dagiti pada na ADH. Inchis-chismis na kano ida. Kasta ka day. Unla kay. Inreklamo kano nga rod dagiti pada na akatulong. Isu a pinaawid jay among na. Kaasimat No nagsingsingpot ko saan ang mapasamak ti kastakan kwa na. Un nga rod. Kaslakastan samot tir aramiden na. Tila papapanan na pakiis-istoryaan. Nga imbis ko maabagbagaan na dagiti anak na. Kunak no matulungan na dagiti anak na nga agbalbaliw. Saan mo't gayam? Imbis ang asyanak kan kwa na. Saanan kastamat gayam ti araramidan na. Ayan nga tanda kita agkabsat.
Rabin, di damot la sumangputan. Ay, madandanagan ako na yun. Nasaya ata nagawid kan Alfred. Ilak mo dagos na taritaw, nanang. Taapay, Basta surutan timbagak. nagapwam aya. Maturog tayon. Anya, Kat inton bigat. Saan kayo inton nga apal kadagiti ada kotse na? anya ti kayat mo asawan. Nora, agreeing ka. Ha? Apay, Nangag mo dayjay. jay kotseta. Isun sa jay nagandar. Inta kitaan. Ang mga no kinarnapdan. Hindi pa yung amin ang madandanagan ha. Alda si mabog lakay. Dolpo, anak ko. Nadya ka mo noan niya ti ibagak, Mare. Timot gayam grupo ni Dolpo ti dandanin ng karnada ti kotse danora. Ngamdak sang gasat. Tasaan pa'y anak kaadayo, si mabog adagos. Diyak mo no apay na aramin ni Dolpo dayto. Ngam ti borbor tsa kanyak. Apay asim mabog ti kotse. Kunadamot nga da kano bomba iti unag na. Asino nga iti nangikabil iti bomba. Natayan ni manong mo, Alfred. Amok. Pinadas na gayam akarnapan di kotse danuray di rabi. Apay akastoy matan tinagbanagan ti kabsat mo. Nanang. Anya ka di tinagkuranga ka na kayo. Imbestigaran dagiti pulis ti CCTV. Tapno maamuan no asino tinangikabil iti bomba iti unag ti kotse. Idi pa ilang amin. Nga adaamak ko ang mapasamak ti kastoy. Nasken nga agsungbat no asino man ti akin aramid iti daytoy. Kaasimot ni Nana Rufina. Kasta unay tiladingit na itinapasamak kini Dolfo. Itataawanan ni Dolfo. Awanan ti mataktakawan ije palengke. Wan nga rod. Timal na pa daytoy lugar tayo. Apay nga adda pulis di tabalay da kumarik a Rufina. Inarestar da ni Alfred, Nana. Apay, anya ti basol na. Isu tinakita da nang ikabil iti bomba iti unag ti kotse, Nana. Anya? Adan sagura na kada kami nga agasawa. Ang awan mo ti amok abasol mi kankwana. Dakkel a borbor tsa da ito'y amapaspasamak balasang kaw. Nakaladla di inghit a panunutan. Apay ana ituran mo nga inaramid ti kasjay, anak ko. Kayat ko lang awanan ti apalam, nanang. Gapo iti dayta, naisagmakan. Nanang. Kat gapo iti kasjay nga inaramid mo. Ni manong mo tinatay. Anak ko. Awanan dak, nanang. Natay ni manong mo. Sakat may balod kamutan. Unay matanda ito'y anapasamak. Itibiyag tayo, anak ko. Liklikam ti dakas nga aramid, tano saan dakas mat ti pagbanagam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.